Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Russia aru Ukraine laga latest khobor apni khan ke short pra janai dibo. Ukraine military intelligence chief pra koa ase ki Russia khan tu Ukraine ke North Korea aru South Korea nishina duita alag part kuri dibole koshish kuri ase koise. Tate Ukraine la President Zelensky pra enika hobole nadibo nimte West Ukraine khan ke tanks, planes aru missiles khan modot kuri dibi koina mani ase. Zelensky pra koa ase ki etu war kuri kena aha tu 30 days opor hoise aru itya tak NATO side phale pra eku modot kuri dia nai koa ase. Etu nimte Zelensky pra NATO khan ke tai khan laga 1% aircraft aru 1% tanks etu ekla provide kuri dibi koa ase aru alag tu eku bi namanibo enika Zelensky pra janaise. President Zelensky pra aru bi koa ase ki Russia khan tu tai khan la strategy change kuri dia ase koa ase. Tai pra koa ase ki Russia khan tu fuel aru food depots, khawole la saman khan store kuri na thaka etu jaga khan tu target kuri shuru hoise koina tai pra enika janai dise. Ukraine President Zelensky pra koise ki Ukraine laga heroic armed forces khan pra enemy Russian khan laga attacks defend kuri kena counter attack kuri thaka time te 16,000 nishina Russian soldiers ke murai di kena ase koise. Tate Russian khan pra koa la hisab te tu tai khan la soldiers khan khali 1351 muri kena ase koa ase etu larai jai thaka time te. Hoile bi NATO pra estimate kure laga hisab te tu itya tak 15,000 Russian soldiers khan Ukraine te murise koina tai khan pra enika jana ase. Russia pra Ukraine logote war declare kuri dia pichete bishi country pra tai khan laga country ke sanction impose kuri dise. To tate UK la officials khan pra koa ase ki jodi Russia khan pra Ukraine attack kuri thaka tu withdraw kuri na full ceasefire announce kuri di kena future te bi enika attack nokuribo koile tu Russia te sanction impose kuri na thaka khan tu sob hatai dibo koa ase. Tate hoile bi British Foreign Minister Liz pra koa ase ki jodi Russia khan pra ceasefire khan kuri dia pichete tai khan la opor sanction tai khan pura hatai dia pichete tai khan pra aru bi future te enika attack kun kun la country opor te bi kurise koile tu aru bi etu sanction kuri na thaka khan tu reimpose kuri dibo koina janai dise. Apni khan bi jani kena thakibo ki Rising People Party, RPP khan pra February 21st laga din te A Walk to Save Nagaland koina ekta campaign shuru kuri kena thakise. To tate khobor pai hisab te tu March 26 laga din etu campaign tu khatam hoise aru tai khan etu campaign te kam se kam 980 kilometer theng pra berai dise koa ase. RPP President Joel Naga pra koa ase ki etu campaign kura tu 2023 Nagaland Assembly election ahibole thaka karne tai khan etu tai khan la starting campaign kuri ase koina tai khan pra enika jana ase. President Joel Naga pra etu campaign khatam kuri kena Dimapur te puncha pichete tai pra notice kurise koa ase ki Nagaland te governance tu ekdam nai koa ase. Aru government tu ki ki development kuri thaka khan tu khali Dimapur aru Kohima etu duita district te he mon di kena sa ase koise. Aru alag district te tu eku nedikhe, notice bi nokure ena tai pra janaise. Ekta ekdam asurit khobor ahi ase ki Tripura Gomti district te 3 year old bacha maiki ekjun ke tai laga baba pra gola kati kena morai dise koa ase. Accused laga naam tu Shiv Kumar ase aru tai pra Sunday din tai laga bacha maiki ke bahar te loi jai kena chaku pra tai laga gola tu kati dise koa ase. Accused pra etu kadam lua piche te bi tai laga dead body tu julai dibole koshish kurise koa ase, hoile bi tai laga sathi pra rukhai dise koina jani paise. Tate etu hadsa hua laga police khan pra khobor pa piche te accused ke arrest kurise aru police khan pra koa la hisab te tu accused tu mudu khai kena thaka pra etu kadam luise koina tai khan pra enika jana ase. Mizoram Police aru Border Security Force, BSF khan pra Sunday laga din Aizawl jaga te routine checking kuri thaka time te rupees 11 lakhs fake nakli poisa seize kuribole parise koa ase aru etu connection pra ekta maiki ke bi arrest kurise koa ase. Tate police khan tu etu mamla opor aru bi investigation tu kuri kena jai ase koina apni ke etu khobor janai di ase. Andhra Pradesh Tirupati jaga te ekta bus rangkhang te giri kena atjon manu laga jan jaise aru 45 manu ke injured kuri dise koina khobor tu paise. Tirupati police wing khan pra koa hisab te tu 53 members tate friends, relatives khan pura mili kena ekta bus hire kurise koa ase aru tai khan ekta function te attend kurise koa ase. Aru tate tai khan function attend kura piche te tai khan wapas ghor jai thaka time te bus tu speed breaker te lagi kena driver tu balance napai kena 60 feet niche te giri jaise koise. Tate atjon manu laga jan jaise aru 45 jon ke bia para injured kurise koina khobor tu paise.